ja nad teeme seda filmi selle mõttega, et, et lihtsalt neile, kes arvavad, et see Belarus hidraulika nii-öelda ei ole piisav nende tõstuki liigutamiseks. Filmid juba, jah? Jah, ma filmin, jah. Väga hea, no. Et need saaksid siis parema lahenduse omale. No ja selleks on vaja meil siis juba traduktorit, siis koilpumpa ja õlipaaki, mis on siin vahel. Soovitatavad mingisugune minimaalselt 80 liitrine. Ja siis muud ei olegi. See võib seda juurde kirjutada, et see reduktor tõstab nüüd nii-öelda seda neid pöörata kiirust 2,5 korda. Sest noh, see pump on siis suhteliselt pisik, kõne, see on 34 liitrine pump ainult. Näidake mulle palun näpuga, kus asub pump ja kus asub reduktor. Pump on see, reduktor on see. Tore! Ja kõik. Siit läheb õli omakorda siis jagajasse. Aga siis on muidugi soovitatav oleks seal paigaldada kõrgsuure filter. Et see nii-öelda peseb seda õli kogu aeg puhtaks. Siis ei pea iga aasta jagajat vahetama. Ja ongi, jah. Tagasi mul on filter ka siin. Ilusti näha.